Halo teman-teman, assalamualaikum. Jumpa lagi bersama aku, Yanti Bahri Channel. Kembali lagi aku di sawah nih teman-teman. Ini kita lagi panen dan kebetulan sawah ini kurang bisa dijangkau oleh mesin pemotong padi. Makanya kita panen secara tradisional ya teman-teman. Jadi hari ini kita panen lagi. Semoga lancar ya teman-teman.